Selamat malam, amang inang, kawan-kawan perantau Batak, generasi muda Batak, diaspora Batak, di mana pun kalian berada yang bisa mendapat sambungan live streaming YouTube kami dari Batak Culture by Opung Henry. Malam ini kita membahas seputaran ulaon saurmatua. Banyak yang bilang saurmatua itu ulaonnya ya mengalir seperti air aja. Padahal setiap ulaon Batak harusnya ada rundown-nya. Jadi buat kawan-kawan yang pengen mengetahui apa itu tahapan dari ulaon saurmatua, bisa ikuti live streaming kami. Ada yang kurang jelas, bisa chat di kolom komentar, bisa bertanya. Nanti setelah selesai live streaming ini kita diskusikan bersama. Semoga apa yang kami sampaikan nanti bisa mengedukasi kalian, mengedukasi kita semua, terutama generasi muda Batak yang pada gilirannya nanti sebagai pemegang tongkat estafet melanjutkan dan meneruskan adat Batak di hari-hari mendatang. Jika kita bicara tentang saurmatua, berarti kematian dari orang tua Batak. Adong do hata natua-tua mandok, molo matua sada natua-tua, pinabotohon ma tu donganna natua-tua, pinabotohon ma tu dongan tubuna, pinabotohon ma tu dongan sahuta, jala pinabotohon ma tu sude horong ni hula-hula dohot tulang, tarlumobi tu pangula ni huria. Asa tahapan ulaon saurmatua i boi mardalan dohot denggan, jala ulaon i ditolopi huria, asa unang mangulahon adat habatahon songon sipelebegu. Hakristenon ndang maralo tu adat Batak. Songon i sebalikna, adat Batak ndang maralo tu hakristenon. Alani sude ulaon ni habatahon dung masuk hakristenon, dibuhai pangula ni huria di bagasan ende, tangiang dohot jamita, asa unang songon ulaon ni sipelebegu, ulaon adat habatahon. I ma jo parjolo songon hata huhuasi sian hami untuk menjelaskan kepada kita semua bagaimana tahapan dari ulaon saurmatua. Oke, kawan, bisa di-like, komen, share, dan subscribe jika video ini, live streaming ini mengedukasi kalian semua. Kita mulai dari tahapan awal. Ketika sudah dinyatakan meninggal sada natua-tua, dipabotohon ma tu dongan sahutana, tu huria, dohot tu dongan tubuna. Dung i marrabot ma tonggo saripe hasuhuton bolon di na laho mangarangrangi angka ulaon dohot manontuhon ari tanggal piga ma dipatupa ulaon pasidung ari-ari manang ulaon saur matua. Molo sian habatahon, saur matua i ingkon titir maranak, titir marboru, marpahompu sian anak, jala marpahompu sian boru, jala nunga sude marhasohotan pinompar ni damang manang dainang na saur matua. I do pangantusion di halak Batak songon na pinungka ni ompunta sijolojolo tubu, molo digoari saur matua, i ma naung titir maranak, titir marboru, marpahompu sian anak, jala marpahompu sian boru, jala nunga sude be marhasohotan. Molo nga tipak angka syarat nangkin, martonggo saripe ma hasuhuton bolon di na laho mambuhul ari ulaon adat saur matua di na laho pasidung ariari natuatua na saur matua. Jadi andorang so sahat partingkian i, jumolo do martonggo saripe angka na mardongan tubu, tarlumobi hasuhuton bolon. Jala molo di Kota Medan, ingkon mardalan do gokhon dohot joujou ni hasuhuton bolon tu hulahula, tu tulangna, tu bona tulangna, tu bona ni ari, tulang rorobot, dohot hulahula na marhahamaranggi, suang songon i nang hulahula naposo. Sai adong do sahat tu hulahula simanjungkot, i ma hulahula ni pahompu. Alai ndang piga be songon i. Dung i muse sahat ma tong gokhon dohot joujou tu simatua ni boru manang tu simatua ni pahompu, molo tung adong pahompu ni natuatua on naung marhasohotan. Jadi di Kota Medan, di adat habatakon hampir di sude marga, andorang so maria raja, sadari andorang so maria raja, marboaboa ma hasuhuton bolon tu situan na torop, tu dongan sahuta, tu dongan tubu, boru, bere, suang songon i nang hulahula saluhutna dohot tulang. Tarlumobi tu pangula ni huria. Jala di tonggo saripe nunga adong sada keputusan, piga ari ma dung monding natuatua i asa dipatupa ulaon saur matua. Jala dihatai ma disi aha do boanna manang parjuhut ni ulaon saur matua i. Somalna molo ulaon saur matua di parserahan Kota Medan on, sai sigagat duhut do manang lombu sitiotio dipatupa. Alai molo tung adong angka pandaraman ni angka pargellengonna manang pinomparna, boi do dipanangkok gabe horbo sitingko tanduk. Jadi di tonggo saripe nunga adong songon keputusan aha do parjuhutna manang parjambaran manang boan ni damang manang dainang na saur matua. Dung i muse dipersiaphon ma angka na ringkot tusi. Isarana hasuhuton bolon nunga laho tu bank laho manungkar hepeng di na laho pasahathon somba ni adat, somba ni uhum tu hulahula dohot tulang saluhutna. Dihatai ma parketring, adong ma pandungodungoi dung simpul maria raja, hira-hira sadia ma mamereng songon dia parngoluan ni damang natuatua on marsaor tu dongan sahutana, marsaor tu dongan tubuna, marsaor tu punguan ni huria, marsaor tu punguan ni hulahula dohot tulangna. Songon i tong di donganna saprofesi molo tung pegawe hian natuatua i. Jala memang molo torop do pinomparna, ingkon sude do adong boaboa di angka pinomparna manang andigan do sahat nasida tu bagas ni natuatua naung saur matua. Molo tung adong na di luar kota, ipastihon ma andigan ma haroro nasida di na laho manguduti ulaon saur matua ni damang manang dainang. Dung adong keputusan i, baru ma singkop ma ulaon ni na martonggo saripe. Jala tu dongan sahuta pe nunga dihatai songon dia goar ni ulaon i, sangkap nasida, nang pe so dipatupa ulaon marria raja. Dung dipaboa jala nung sepakat satolop nasida hasuhuton bolon dohot paduahon ni hasuhuton, mambuhul partingkian laho pasidung ariari natuatua i, marboaboa ma paduahon ni hasuhuton di na laho patupa ulaon marria raja sogotna i. Songon borngin sadari on ma marboaboa hasuhuton manang paidua ni hasuhuton, asa rade ma angka na laho siontangon ro mangadopi ulaon ria raja i. Jala hasuhuton pe nunga be ro mandapothon hulahulana, tulangna, bona tulangna, bona ni arina, tulang rorobot, hulahula na marhahamaranggi, hulahula naposo, sahat tu hulahula simanjungkot, molo tung adong. Tu simatua ni boru pe pasahaton nasida ma boaboa i, gokkon i, suang songon i nang tu pangula ni huria. Dapot ma tingkina, marria raja ma borngin sogotna i. Jala andorang so marria raja, somalna ditontuhon do jam 8 borngin manang jam 20.00 WIB Kota Medan, andorang so marulaon manang mangkatai marria raja di tonga ni alaman, jolo pados tahi ma angka na marhahamaranggi pomparan ni sada marga di na laho patotahon angka laho sihataon di ulaon ria raja di alaman i. Adong do hata natuatua mandok, sanduduk do dangkana, sanduduk nang rantingna. Molo hahana marulaon, anggina ma na gabe panamboli. Jala di tingki na pados tahi i do nunga ditotophon secara aklamasi ise do na gabe raja panuturi manang parsinabung di ulaon ria raja i. Di tingki pados tahi, dipandar hasuhuton bolon ma sangkap ni rohanasida, na parjolo dihatai ma ulaon i marsogotna, dipaboa ma parjuhutna, dipaboa ma godang ni ulos laho sijalon ni hasuhuton, jala nunga dihatai be tarsingot tu somba ni adat somba ni uhum, nang pe bilanganna gabe urusan ni hasuhuton bolon di na laho patupahon somba ni adat somba ni uhum. Alana adong do hata natuatua na mandok, ndang sundat pulung molo sasangkot gabe palia, ndang sundat uhum ala sibahenon do na so sadia. Mauliate di Rumah Dekorasi Nusantara naung mambahen support tu hami di angka dongan na baru bergabung, silakan bergabung, silakan ketik like, komen, dan subscribe-nya supaya live streaming ini, channel ini bisa lebih meluas lagi, sehingga pelestarian adat budaya Batak, khususnya kepada generasi muda Batak, perantau Batak, dan diaspora Batak semakin meningkat dan semakin banyak yang teredukasi. Dung dos tahi nasida, tingki pados tahi na mardongan tubu, ditutup ma dohot tangiang, baru marhata boaboa ma songon paidua ni hasuhuton di na laho mamuhai ulaon maria raja. Jumolo ma dipangido hasuhuton bolon tu angka boru dohot berena, asa diparade hundulan tarsingot tu parhundul ni angka situan na torop, na mardongan tubu, mardongan sahuta, boru, bere, simatua ni boru, tarlumobi di hulahula dohot tulang nang di pangula ni huria. Dung sidung i, dung dipatota angka parhundulan, jala nunga tipak be sude angka niontang ni hasuhuton, songon joujou nasida tu hulahulana, tu tulangna, dohot tu bona tulang, bona ni ari, suang songon i nang di tulang rorobot nang hulahula na marhahamaranggi dohot hulahula naposo. Molo tung pe adong muse hulahula simanjungkot. Mangido tingki ma hasuhuton bolon tu dongan sahuta, asa marsirenggetan ma jolo na mardongan tubu di na laho pasangaphon na mardongan tubu. Alana adong do hata na tuatua mandok, sanduduk do dangkana, sanduduk nang rantingna, molo hahana marulaon, anggina ma gabe panamboli, songon i sebalikna. Alani i songon mananghohi tangga balatuk, sai marsirenggetan do angka na mardongan tubu, nang pe nunga adong dos ni roha ni hasuhuton, ise do na laho mangulahon ulaon i songon na ditontuhon di tingki pados tahi, ise parsinabung di ulaon ria raja i. Dung dos tahi nasida songon mananghohi tangga balatuk, sahat ma tu parsinabung naung ditontuhon hasuhuton bolon, jala dipatangkas, dipaduahalihon ma. Dung dijalo raja parsinabung, sangap sian nasida na mardongan tubu. Jala dipaduahalihon parsinabung ma tarsingot di parhundulon di angka na mardongan tubu, marpariban, biasana marpariban molo tung dijou pe sahundulan dohot hasuhuton bolon, somalna rap hundul nasida dohot hulahula i. Alani molo tung dijou pe rap sahundulan hita na marpariban, somalna do i sai mandongani hulahulana do angka boru pariban ni hasuhuton. Dung i parhundul ni angka hulahula, somalna disiamon ni hasuhuton ma parhundul ni angka hulahula, tulang, bona tulang, bona ni ari, songon i nang tulang rorobot, hulahula na marhahamaranggi, nang hulahula naposo. Jala dilehon ma tingki tu nasida di na laho pasangaphon angka uduran nasida, sian mulai hulahula sahat tu hulahula naposo, manang sian tulang sahat tu hulahula naposo. Boasa dohononnami songon i? Molo amanta do naung jumolo, berarti panjouon di ulaon saur matua sian tulang do parjolo. Na somal do da naung huulahon hami di tano parserahan di Kota Medan on, tarlumobi di hami marga Pakpahan. Ndang pola dohonon marga na asing naung huulahon hami. Sai matua tulangna do na gabe sibaen saput, molo tung adong sada dua na asing, alai somalna sai matua tulangna do mambaen saput ni berena. Suang songon i nang di hulahula, sai matua hulahulana do pasahathon ulos sampe tua tu boruna. Jadi panjouon i boi do hulahula parjolo molo na saur matua inanta. Jala tulang do panjouon na parjolo molo na saur matua amanta. Tarsongon i ma partording ni panjouon di angka horong ni hulahula songon na manangkohi tangga balatuk. Alani di hamu angka dongan, dung simpul panjouon sian hulahula jala nunga marsoara nasida di na laho manjou angka dongan tubuna dohot boru berena na adong tipak di huta i, digabehon hulahula i ma tu hasuhuton paranak, tu hasuhuton bolon, manang tu parsinabung, nunga rade be nasida. Sahat ma marganti soring sahat tu hulahula naposo manang tu hulahula simanjungkot. Dung simpul parhundulon, pinasahat ma tu dongan sahuta jala dongan sahuta pe mangido tingki tu hasuhuton bolon asa padostahi nasida di na laho manungkun sise dongan sahuta. Adong do di dongan sahuta manang di STM songon pengurus dohot seksi adat. Somalna do i pengurus pasahathon tu seksi adat, apalagi di ulaon saur matua. Ndang pola sude pengurus ni STM manang pengurus ni dongan sahuta na mangantusi hantus tarsingot tu angka ulaon adat, tarlumobi ulaon saur matua. Jadi dipasahat ma songon surung-surung ni seksi adat ma on tu na mardongan sahuta. Dung dos tahi nasida, dijalo natuatua ni huta ma pangkataion i jala dipasahat ma tu hasuhuton bolon, nunga rade ma nasida di na laho manungkun sise ulaon na marraja di saborngin on. Jala adong do sungkun-sungkun di dongan sahuta manang hasuhuton bolon, songon dia do somalna adat naung pinamasa ni hasuhuton bolon dohot na mardongan sahuta, molo masa sisongon i jumolo saur matua ama manang ina di tonga-tonga ni huta i. Adong do hata natuatua na mandok, tinallik landorung, bontar gotana. Sisada hasuhuton do na mardongan sahuta, nang pe pulik-pulik margana. Lapatanna disi, sisada pangkilalaan, sisada arsak, sisada las ni roha, jala sisada ulaon do na mardongan sahuta. Alani marpanungkun ma parsinabung ni hasuhuton bolon, songon dia do rumang ni ulaon marraja, ingkon marpanise do manang sirambe manis. Jala somalna di Kota Medan on, mamereng di angka partingkian dohot angka parbinotoan ni angka natuatua, ndang pola be dipatupa marpanise. Adong do piga-piga luat na patupahon songon i, alai umumna, somalna, di angka ulaon ria raja pintor dialusi dongan sahuta do tu hasuhuton bolon. Ndang pola hupamasa hami be amang natua-tua, raja ni hasuhuton, di na laho marpanise. Sirambe manis i ma patorang hamu, jala ris songon na manabur, jojor songon marsuan, asa tipak sipareon ni angka natua-tua di na laho manangi angka sangkap ni rohamuna, aha sipatupaonta di na laho pasidung ari-ari natua-tua naung saur matua i. Dung digabehon marsoara ma parsinabung hasuhuton bolon di na laho paandarhon sangkap ni rohanasida. Na parjolo laho pasahaton nasida i ma goar ni ulaon. Aha do goar ni ulaon pasidung ari-ari natua-tua naung bostang di tonga bagas? Jala molo digoari goar ni ulaon i saur matua, jumolo ma dipatorang parsinabung ni hasuhuton songon dia parpinomparan ni damang naung bostang di tonga bagas. Jala dohonon ni parsinabung ma, ianggo natua-tua on nunga leleng di bagasan parsahiton manang tompu, hipas do saleleng on, tompu ma ro pangunjunan i, ro angka dokdok ni roha i, songon panangko borngin nunga jumolo be amanami on manang inanami on marujung ngolu di na laho mandapothon Tuhanna. Ia amantanami on manang inanami on dipasabasahon Tuhanta do, titir maranak, titir marboru, marpahompu sian anak, jala marpahompu sian boru. Jala sude pinompar ni damang natua-tua on manang dainang natua-tua on nunga be sude marhasohotan. Jala nunga dos roha ni hasuhuton bolon di na laho pasidung ari-ari natua-tua on di ari marsogot. Sangkap ni rohanami i ma ulaon saur matua. Alani di hamu dongan sahutanami, asa di sangkap ni rohanami, asa baen hamu panuturion tu hami bona ni hasuhuton. I ma jo na boi hupaandar hami, tartingkion on pasahat hami tu hamu raja dongan sahuta. Dung manangi dongan sahuta di songon jujur ngolu singkat parpinomparan ni damang na saur matua, titir maranak, titir marboru, marpahompu sian anak, marpahompu sian boru, jala nunga be sude marhasohotan, ditolopi dongan sahuta ma sangkap ni roha ni hasuhuton bolon di na laho patupahon pasidung ari-ari ni natua-tua i, goarna ulaon saur matua. Dung i ro ma songon paniroion sian dongan sahuta tu hasuhuton bolon. Ianggo hami sian dongan sahuta nunga satolop be hami di sangkap ni rohamuna i, suhut bolonnami. Alai nang pe songon i, ala sahat do gokhon dohot joujoumuna tu horong ni hulahulanta dohot tulangta saluhutna. Hupangido hami, jalo hamu ma paniroion sian nasida, asa ditolopi nasida sangkap dohot rohanta i di na laho patupahon ulaon saur matua. Sidoboti hami hasuhuton bolonnami. Dung i songon manangkuhi tangga balatuk ma, molo amanta ma na parjolo na saur matua, tong ma dipaandar muse songon dia parpinompar ni natuatua i tu tulangna. Sangkap ni rohanasida, i ma di na laho patupahon pasidung ariari ni damang natuatua i, i ma goarna ulaon saur matua. Dung ditangi dibege tulang hasuhuton songon dia parpinomparan ni damang natuatua naung bostang di tonga bagas, ditolopi tulang ma sangkap ni roha ni hasuhuton di na laho patupahon ulaon saur matua. Mangudut ma muse tu hulahula, dung ditolopi hulahula, songon manangkuhi tangga balatuk ma tu bona tulang, bona ni ari, tulang rorobot, hulahula na marhahamaranggi, suang songon i nang di hulahula naposo, molo tung adong tong hulahula simanjungkot. Dung ditolopi angka horong ni hulahula dohot tulang saluhutna, tong ma dipasahat sangap tu simatua ni boru, boru, bere, ibebere. Somalna satolop do sude angka pamoruon ni hasuhuton bolon di sangkap ni rohanasida. Dung i, dung satolop nasida di goar ni ulaon laho sipatupaon nasida, i ma ulaon saur matua, mangido panuturion ma muse parsinabung ni hasuhuton bolon tu natuatua ni huta. Rajanami, raja bolon, raja huta, bungkulan ni Roma do hatutioran, jala hamu do dongan sahuta pamintoran. Jala disi do ditiroi dongan sahuta ma asa ris songon manabur, jojor songon marsuan. Sude angka sangkap ni rohanasida di na laho patupahon ulaon saur matua di ari marsogot. Dung i ditolopi ma i, jala dipasahat ma, dipaandar ma sude sangkap ni rohanasida. Somalna dipangido do hira-hira jam 10 ma ulaon mompo, jala andorang so ulaon mompo, mangido ma parsinabung ni hasuhuton bolon partingkian ni parhalado, asa dibuhai ulaon i di bagasan tangiang dohot ibadah singkat. Dung i, dung simpul ulaon ibadah, dipangido ma di ulaon mompo i haradeon ni hula tulang sibahen saput, hulahula sibahen sampetua, suang songon i di na mardongan tubu dohot di na mardongan sahuta di na laho manauri angka na uli na denggan. Jumolo ma mangulon parhalado, jala saonari nunga somal be dipatupa ala mamereng di partingkian. Di borngin nari do dipatupa hasuhuton bolon di na laho pamasukkon amanta i tu jabu-jabu na so pinauli ni tanganna. Alai anggo ulaon parmompoon i di sogot manogotna i do dipatupa. I ma pangidoan elek-elek ni hasuhuton bolon marhite-hite parsinabung nasida di na laho mambahen ulaon i asa singkat, tepat, jala marimpola ulaon i. Somalna ditolopi angka situa na torop, tarlumobi hulahula dohot tulang do, molo dipamasa pamasukkon natuatua i dung sidung ulaon marria raja tu jabu-jabu na so pinauli tanganna. Jala nunga jotjot dipatupa ulaon acara keluarga di borngin i, dung simpul ulaon maria raja. Asa di ari marsogot, ndang adong be songon na ilele partingkian di na laho patupahon ulaon acara keluarga. Dung i muse naung somal dihatai, i ma songon dia ma parjuhut ni ulaon pasidung ari-ari, ulaon saur matua ni natuatua i. Nunga sepakat nasida nangkin parjuhutna i ma sigagat duhut lombu sitiotio. Jala molo di hami par-Samosir marpakpahan, molo ulaon saur matua parjuhutna lombu sitiotio, jambar tu sibaen saput, i ma tulang ni natuatua i, tulang ni amanta i, dipasahat ma ondolan, ndang upa suhut, molo upa suhut tading do di hasuhuton i. Hugoari hami do ondolan manang na marhodong. I ma jambar tu tulang sibaen saput. Dung i tu hulahula sibahen ulos sampe tua, ulu ma himpal. I ma jambar tu hulahula sibahen sampe tua. Boha muse jambar tu bona tulang dohot tu bona ni ari. Molo di hami bona tulang sian somba, molo tu bona ni ari somba na gok. Suang songon i nang tu tulang rorobot, hulahula na marhahamaranggi dohot hulahula naposo, molo tung adong pe hulahula simanjungkot, jambar tu nasida i ma sian somba. Jambar tu pariban, tulan bona. Suang songon i tu pangula ni huria, suang songon i tu dongan sahuta, tulan bona tamba ni panamboli. Tu na mardongan tubu, panamboli ma jambar ni tu nasida. Tu boru, simatua ni boru, bere, ibebere, sian tanggalan rungkung. Tu punguan-punguan, i ma sian jambar na gok. Tu pangula huria nangkin dohot pariban, i ma tulan bona. Songon i ma parsahat ni parjambaran na hupamasa hami, secara khusus di hami marpakpahan na sian Samosir, molo parjambaran i lombu sitiotio. Tarsingot tu ulos. Songon nangkin naung hupandar hami, sibaen saput i ma tulang ni amanta na saur matua, sibahen ulos sampe tua i ma hulahula ni damang natuatua i. Jala somalna do di paradaton di Kota Medan on, ndang dibatasi songon dia parsahat ni ulos panggabe i sian hulahula dohot tulang. Alai tu bona tulang sahat tu hulahula simanjungkot, dibatasi do holan tolu lembar manang tolu bulung. I ma elek-elek dohot pangidoan ni hasuhuton marhite-hite parsinabung nasida tarsingot tu parsahat ni ulos panggabe i. Jala molo tung diboan pe damang natuatua i tu bona pasogit manang tu Samosir, mangelek marsomba do hasuhuton bolon marhite-hite pangidoan ni parsinabung, molo tung pe di haroro nasida, di haroro ni angka tulang dohot hulahula, dipasahat somba ni adat, somba ni uhum nasida, las ma roha ni datulang dohot angka hulahula. Dipasahat ma tu tulang piso na ganjang, dipasahat ma tu hulahula daon sihol, tamba ni songon bahon ni ulos dohot somba-somba sian pinompar ni damang na saur matua. Somalna di Kota Medan on ndang dongan sahuta be di na laho paradehon sipanganon. Nunga be dipasahat tu parkatering, alai di ulaon parmanganon dongan sahuta ma na gabe manuturi manang manghobasi parmanganon tu angka situan na torop na iontang ni hasuhuton bolon. Songon bilangan ni godang ni sipatupaon saguru di hasuhuton bolon ma, alai nunga be dituturi dongan sahuta di tingki-tingki na salpu songon dia ma hasuhuton bolon saleleng on na marsaor. I do na gabe pertimbangan tarsingot tu sipatupaon di na laho marsipanganon. Dung simpul i dipangido ma haradeon ni roha ni pangula ni huria di na laho parjolo manogotna i mambuka ulaon parmompoon. Dung i tangiang simpul mangan di arianna i, jala dipangido hasuhuton bolon ma haradeon ni pangula ni huria di na laho mambahen ulaon tutup batang. Molo tung di Medan pe dipatupa laos i ma tangiang borhat-borhat, laos dipangido ma songon surat pengantar sian huria. Dung marsoara pangula huria, sahat ma muse pangkataion i tu pangurupion. Dung sidung sian pangurupion, molo tung so adong be laos sihataon manang na hurang manang na tading di tingki na maria raja, dipangido ma mangampu ma hasuhuton bolon, jala pangampuon i somalna dipasahat hata mauliate ma sian boru, dung i sian dongan hasuhuton bolon disimpuli parsinabung ni hasuhuton ma. Alai somalna molo ulos saur matua songon i dipatupa do marsipanganon indahan padungo-dungo i jala ditutup, jala dibuhai tangiang sian boru ni hasuhuton. I ma partording ni ulaon di tingki maria raja. Di ari marsogot songon na hupandar hami nangkin, ala naung masuk do amanta on na saur matua i tu jabu-jabu na so pinauli tanganna, jala nunga be sidung dipatupa hasuhuton ulaon acara keluarga di borngin dung simpul ulaon maria raja, dung simpul ulaon ibadah singkat mamuhai tangiang sian pangula ni huria, mardalan ma ulaon parmompoon. Jala jumolo do marhata huhuasi sian padion ni hasuhuton, andorang so i dipabotohon ma tu tulang dohot hula-hula suang songon i dongan sahuta sangkap ni rohanasida songon tertib acara di ulaon parmompoon. Parjolo dipasahat ma tu tulang di na laho pasahathon adat pargellengon, i ma pasahathon ulos parpudi, ulos parsirangan, ulos saput. Anggiat ma gabe manaputi na uli, manaputi na denggan di angka pinompar ni natua-tua i. Dung i muse, dung simpul sian ulaon pasahathon saput, dipangido ma muse tu hula-hula laho pasahathon sampe tua. Alai adong nangkin tading di hamu angka dongan, bangkona do i, somalna do i, sai matua maralaman do molo ulaon saurmatua. Alai di partingkian on di Kota Medan on sai mangelek do hasuhuton alani situasi inganan na bidangna songon i bagas ni hasuhuton bolon, dielekhon, disombahon ma tu hulahula dohot tulang dohot situan na torop, molo tung pe di tonga bagas, elek-elek nami, somba nami di hamu raja nami, raja bolon, di hulahula nami dohot tulang nami saluhutna, naung maralaman ma i. I ma elek-elek. Songon na tading nangkin di angka sangkap ni roha nasida di tingki na maria raja nangkin. Selanjutna, dung simpul hulahula pasahathon adat pargellengon, i ma pasahathon ulos sampetua, dipangido ma tu dongan sahuta di na laho manauri ulaon i, ulaon saurmatua i. Dung simpul i, dipangido ma tu hulahula dohot tulang mardos ni roha nasida laho pampuhon angka na uli na denggan naung dipasahat di ulaon parmompoon i. Somalna mamereng partingkian laos raja parsinabung ma na gabe mangampu di tingki ulaon mompo i. Dung simpul mangampu, tong ma mangido muse partingkian di hulahula dohot tulang, asa dos roha nasida di na laho manutup ulaon parmompoon i di bagasan tangiang. Dung simpul songon i acara ulaon parmompoon i dung ditutup dohot tangiang, mangido ma partingkian hasuhuton bolon di na laho manjalo tua ni ulaon manang tua ni gondang. Molo di hami par-Samosir, sai adong ma dibahen sijagaron, alai ndang piga be laho sipatupaonna songon i, mamereng angka parbinotoan dohot angka partingkian. Dung simpul manortor hasuhuton bolon dohot angka boruna, diuduti ma muse ulaon i marhata huhuasi huhut manjaha jujur ngolu. Dung simpul i mangulon ma satongkin, manggora ma, manjou ma hasuhuton bolon tu horong ni tulang sibaen saput. Catatan, molo adong dua tolu sada panjouon, contohna tulang samarga dohot bona tulang dohot bona ni ari, molo tipak do nasida jala dos roha nasida, boi ma saling masuk. Songon i tu angka punguan-punguan, boi ma saling masuk laho mamereng partingkian. Jala nunga be songon na dapot roha ni angka natua-tua na adong di Kota Medan on, ndang piga be di na laho mandok hata di ulaon saur matua i, di na laho mamereng partingkian. Jala disi do mangarade angka pomparan ni da natua-tua on, jala disi ma fungsi ni paidua ni hasuhuton di na laho mangaturhon ise na manjalo ulos sian hulahula dohot tulang ala torop do. Contohna molo 10 pinomparna, boi do sahat tu 15 nang 17 ulos sipasahaton ni hulahula dohot tulang. Alani godangna, ingkon adong do mekanisme panjalo ni ulos di na laho mangaradoti angka ise ma na manjalo, asa unang gabe songon leleng partingkian di nasida. I ma tarsingot tu ulos panggabe i sian hulahula dohot tulang, anggo sian bona tulang sahat tu hulahula simanjungkot nangkin, ala naung dos rohana i hasuhuton mangelekhon mangido, asa holan tolu bulung ma, ndang pola be songon na rundut di parsahat ni ulos panggabe i. Songon na igel ni tingki maria raja, di hulahula, di tulang dohot di hulahula, di haroro nasida ma dipasahat hasuhuton bolon songon somba ni adat, somba ni uhum nasida tu tulang, i ma piso na ganjang, tamba ni bahon ni ulos dohot somba-somba. Dung i disi ma ipasahat tong jambar tu nasida. Songon i nang di hula-hula. Di tingki haroro nasida ma dipasahat somba ni adat ni, somba ni uhum ni hasuhuton bolon, laho pasahathon daon sihol songon somba ni adat nasida dohot bahon ni ulos, songon i nang somba-somba sian pinompar ni damang na saur matua. Mangudut tusi sai jam 1 sirsir arianna i marsipanganon. Alai olo do molo songon na tanggung ulaon i, boi do sampe jam 1 lewat 10 mangido mangelek hasuhuton bolon tu dongan sahuta. Alai somalna di ulaon saur matua di Kota Medan on, nunga be jotjot andorang so marsipanganon, nunga be sude horong ni hula-hula, sahat tu hula-hula naposo manang hula-hula Simanjorkot, masuk pasahathon adat ulaon saur matua. I ma manajemen waktu naung jotjot huulahon hami jala di sude marga nunga be sepakat, alana di na laho mandok hata do na jotjot godang angka partingkian, jala ndang be sude mandok hatana. Ndang na laho, ndang laho mandok asa on acara. Bangkona do i di tingki andorang so maria raja, godang angka punguan-punguan patupahon acara, asa unang maracara be di tingki ulaon saur matua i. Jala somalna angka punguan-punguan dung simpul acara marsipanganon manjalo tumpak pangurupion partingkian ma hasuhuton bolon, dung simpul i masuk ma tu punguan-punguan dohot simatua ni boru, panimpuli ma annon maracara sian dongan sahuta. Dung simpul sian dongan sahuta, dipangido hasuhuton bolon ma asa paampuhon ma tulang dohot hula-hula mardos ni roha nasida di na laho mangampu hasuhuton bolon. Dung simpul i, dipasahat ma tu pangula ni huria. Somalna jam 3.30 manang jam 4 paling lambat nunga be sidung ulaon saur matua i. Dung simpul i, dipasahat ma tu huria, maracara ma keluarga acara huria di na laho tutup batang. Molo tung disuathon di Kota Medan, laos i ma borhat-borhatna. Alai molo tung pe dibuat tu bona pasogit, laos isi ma tong tutup batang, jala nunga be satolop nasida, di tonga borngin ma borhat rombongan di na laho mamboan damang na saur matua i tu inganan parsatongkinan i di bona pasogit. Songon i ma jo na boi hupasahat hami di hamu angka dongan, songon partording ni ulaon saur matua, rundown sian mulai dipaboa naung jumolo natua-tua i, disangkapi ma aha ma goar ulaon, dung i aha ma boanna, angka ise ma na laho sigokhon dohot joujou, ulos panggabe sadia, songon dia somba ni adatna, songon dia musik laho sipatupaon, molo ulaon saur matua, nunga adong be tagading, sulim, molo adong sarune. I ma songon dalan na pasangaphon ulaon saur matua i. Jala disi ma tarida songon dia haulion ni angka pinomparna di na laho pasangaphon angka hulahula dohot tulangna. Molo adong di hamu angka dongan yang mau bertanya seputar randa on acara pra saur matua, pramompo, ria raja, dan ulaon saur matua, bisa di-chat di kolom komentar. Kita bisa juga akan tampilkan nanti potongan-potongan dari live streaming kami ini. Dan kami berharap apa yang kami sampaikan lebih kurang hampir 1 jam, sudah 56 menit ya. 56 menit kami sudah bersuara di ruang channel Batak Culture by Opung Henry yang setia dan punya keinginan untuk melestarikan adat budaya Batak. Dan kami berharap buat teman-teman pencinta adat Batak, support kami. Kami punya mimpi untuk membuat museum digital Batak yang akan diwariskan kepada generasi muda Batak di tahun-tahun berikutnya. Sehingga kenapa kami katakan by Opung Henry, nantinya generasi mendatang akan melihat orang Batak itu tidak pernah tergilas oleh zaman, orang Batak itu tidak pernah ketinggalan karena kemajuan teknologi, tapi orang Batak itu selalu beriringan dengan kemajuan zaman. Makanya kami membuat channel ini untuk mengedukasi, melestarikan adat budaya Batak, karena memang adat budaya Batak itu harus dicintai, harus dimengerti, sehingga kami sering menggunakan media channel YouTube kami ini dengan bahasa Indonesia dan bahasa Batak, supaya penjelasan kami yang kurang mengerti kita bisa terjemahkan, yang mau belajar bahasa Batak kita bisa edukasi. Ini jelas saling melengkapi kemampuan berbahasa Batak. Sebagai informasi buat kita semua di sini, kami kreator Batak Culture lahir dan besar di kota Medan sebagai kota orang Melayu Deli. Ndang na di bona pasogit hami tubu amang, ndang di bona pasogit hami magodang amang. Alai balga hian do rohanami, bangga hian do hami tubu gabe halak Batak di tano Deli on. Jala pos rohanami di hamu angka dongan, asa tongtong hamu mansupport, like, comment, share, dan subscribe channel YouTube kami ini, sehingga keberadaan channel kami ini bisa terus berkembang, bisa terus berkelanjutan, dan semua orang yang mencintai adat Batak dapat edukasi dari channel Batak Culture by Opung Henry. Demikian yang bisa kami sampaikan. Kalau ada yang kurang jelas atau kami terlalu cepat menyampaikan atau salah kata, mangido mangelek hami amang inang, angka dongan, mangido maaf. Anggiat ma angka na hupaandar hami nangkin sian mulai mulana parsitongaan sahat tu na mangujungi live streaming on, boi gabe sada parbinotoan, sada edukasi na positif, tarsingot tu pelestarian adat budaya Batak. Mauliate ma di hamu angka dongan, semoga generasi muda Batak mampu menyerap informasi ini dan mau belajar, bukan harus di bona pasogit kamu lahir, maka kamu akan paham bahasa Batak. Tapi jika kamu mau, pasti ada jalannya. Banggalah menjadi orang Batak, banggalah menjadi generasi muda Batak yang memiliki semangat juang tinggi untuk terus berkompetisi dengan kemajuan zaman, berkompetisi dengan kemajuan teknologi. Teknologi boleh tumbuh besar, adat Batak tidak boleh berhenti. Dia harus tumbuh terus dan mengikuti perkembangan zaman. Napuran tano-tano rangging marsiranggongan, molo tung badanta i padaobao, tondinta i hot ma marsigomgoman. Bahasa Batak kami ini bisa kita terjemahkan nanti ke bahasa Indonesia jika kita pengen. Silakan ketik di kolom komentar seberapa puas Anda dengan live streaming ini, seberapa kecewanya Anda, supaya kami juga mampu memperbaiki diri. Kritik, saran yang positif justru kami harapkan. Terima kasih buat teman-teman yang sudah melakukan like, comment, share, dan subscribe. Semoga bermanfaat buat kita dan channel Batak Culture ini bisa terus berkembang mengikuti perkembangannya. Horas tondi madingin, pir tondi matogu, mauliate ma di angka dongan, horas borngin, horas, horas, horas.